Mwaligereria Hogetembe TV kurwando nsiaso gutubwatira kurwa karibu sana ase ekionga chinsa ibere ase njira yobo ikirano tukoriarero tugogokera chinsa cha mapema kubwatikana ni ng'anene negendrete gusekagere gochia koenekiwa ase rugongorega rwagusia na munase county ya Kisii asomura ibwense ya Kenya Muske William Ruto are ase ensemeiga na bono ni gara cheko nyara kobaka go kakurwa enkwana yaye yo kwarigania umwaka muya o 2025 kurwa ase liraberiga rya Gusii hane munase ensemeria ya State Lodge gotoka sobo gatakati bomochubo songo nigo egati yabariki baito bamangana kurwa ase egetasene kiga kyagetembe ba bekire kambi ase chinsemecho chinga kichionsi chinde chionsi umuraibwense ara cheko nyara kobaka go chaka kurwa enkwana yayo mwancho murigere nto chigotambuka eyamasa yamo tunyara ko batogotegerera nara riaya aenekiwe asomwako yiga oikiro mwerio o 2024 seri tukeriga rie 31 nabo igo nara riaya ya serikali yaye ya Kenya Kwanza irigetie gochia kubeka omukya bogo ikirania kirache gochaka etariki AM chinsa chinkego kurwa bono asomwako muya gwechiri bobere 29 gotoskare mwancho morigeria gikoraga chinga kichumura ibwensara chikonyara ko bakanya kurwe nkwana yaye tuchikonya ko batoko gende ya mase yamo tunyara ko batoko manya nara riaya nabo igo enkwana iyo muraibwense ya Kenya yogo sieka omwaka nabo igo enkwana iyo kwigora omwaka muya o 2025 una nachika kogotebia abariki baito bamangana no bare ase ensemeria ya State Lodge ase county ya Kisii ase gatia barai kurwa ase county ya Kisii ne county ya Nyamira no rugongoro gima rwa Gusii nabo igo negati ya barai bande kurwa ase serikali na ya Kenya Kwanza no bara sensemeyo asogotwara endagera ya Margoba nabo igo asogoganya gotegera enkwana iyo murai bwense ya Kenya murikito kurwa ase studio igaiga Aaron Ototo umutendebwa mangana maya kurwa ase getasene kega Eric Buga nabo igo omo station manager Enoch Mukate negati ya bande no bare ase ensemeyo chinga kecho mwancho muri chigo ikatogo chagotegera enkwana iyo murai bwense ya Kenya Muskula Mruto nduchigotambuka yamo ase yamo igotoskare kurende turanya kubato gotambuka go ikase ensemeria ya State Lodge gosanga nabaminto tigatora kumanya arito kwarigana ase ekionga chinsa ibero botko bwarera senchira yobo ikerno ari abariki baito bamangana banyariko babagosangeria ase mambi yarenge ntambe kubwatakana na ari agandrete kwane kwase ogosieka omwaka na nemono amarigani wari ainekiwa iyo kwane kyamuno muraibwense ya Kenya Muskula Mruto nkwarigani gware ase county ya Kisii no rugongorego rwima senchira ere engia nchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kurwa somundu wembanyerero nerego chigonkonya nabo igo director Abigail Nyanchama kurwa sebo studio akabere gonkonya kwane kyamerugine chibicha ngochara senchire engia na bali bonse bagotobwatire kurwa semo yemitandao Facebook na YouTube twasore live na Getembe TV karansa bonoike obena ntwe komwe Karibu sana na ndo mwancho morigeria abone kionga chinsa ibere togochaka netaro yumuraibwense ya Kenya Muske William Ruto oyuara sorgongoroiga na ndemona se county ya Kisii na chika ukomanya na chikonya kobaga kuri nkwana ya ego chia sense ngaki chinde chonsi go chakera boniga kurende chinga kichama pema niganya kobaga gotwara etaro yogo sangana bana incha soboga tagati bomochobo songo asanya kobaga kobaganiria obusega kobaganiria amaganiganyo arama yayo kwariganyo mwako muya o 2025 na bego nyara kobaga kobaboria bana inchi kurwa se chinse mechiga banyare koba abatoero na ko serikali ya iri bagari go chakwa nikya go ikrania mange asomwa ko muya o 2025 iri bagario kwarigania hegati yabarai nabo gababwatani kurwa sorongorega sensemeria ya State Lodge botko bwarero hasara chikubwatoka enkwana ya bene murikito Daniel Ontiri na bwateria etare yayo gosangana baninchi asubuka tagatu mu chobosongo tigatura tegera chinkwana chayo muraibwense Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimeingia hapa kwenu katika ya New Year na nilisema ya kwamba kama Wakenya tutaruka mwaka hapa Kisii for the first time. Kuruka mwaka itafanyika hapa Kisii na nimekuja hapa kuungana na nyinyi watu wa Kisii, viongozi wenu, makanisa na wale wengine wote, tukimshukuru Mungu kwa yale yote umetufanyia mwaka uliopita na pia tukimuomba tusaidie katika mwaka unaokuja. Na mimi nataka niwashukuru sana, mmefanya bidii, mmezalisha chakula, mmefanya biashara na Kenya inasonga mbele.
mengi mimi nitasema tukionana baadaye. Sawa sawa? Mtakuja tutakuwa area. Mimi hapa tu. Mimi nitapanga, alafu mtakuja tusukumane pamoja. Ule mjamaa wa bodaboda anasema hata bodaboda wanataka wakuje. Bas, otherwise nimefurahi sana kufika Kisii. Mimi nitakuwa hapa na nyinyi, mtalala hapa, kesho nitakuwa hapa, alafu tutapangana. Kwa hivyo asante sana, Nyasaye hapa seseni. Tuko na mjumbe wetu bwana Mwancho murigaria hechino chingaki chia mubaso sumuraibu ensanya rakoba kago sangana bananchi asubo gatagati ibumocho bosongo totekarta sengane yo yetaro yo muraibu ense ase orgongoroiga ni gobono maega yegatia barai korwa sorgongoroiga ne mone county ya Kisii ne county ya Nyamira konya rakoba ba kwariganirwa hasogo sanga asomoiga bo kwariganirwa mwako moya o 2025 asensemo ya state lodge na mondo muraibu ense ni gobono mo senator we county ya Kisii mheshimiwa Richard Momaima Onyonka hanyara kobaga kobwatoka liuko elioko tuguterare hogoikirana ase ensemeyo kubwatikana nobokorari bwe serikali obwo botaranya rakobabo koba senchirengi ya sama tukabwangoiga korengana neri uko mo senator mheshimiwa Onyonka nyara kobaga kubwatoka niko bona tebani gatachi goikirana ase okwarigana ase ensemeyo ya State House gosanga somo igabo kwarigana omwako moye kubwatikana na keringa niga serikali ya Kenya Kwanza etaraikirania higati ya maganio ya bananchi nobigo nigo serikali etarabeka libagaria bosio amaganio yo mwananchi orio inse nobigo ogokina no gokonga kubagima na nemono hamangana aberega kwanikwa sobotu amatukabwangwiga yogocherwa no gosira ase chinjira chobotukanu kwa basaye asebona atebere ne chinga kyumuraibu ense hanyarko baga kobeke miroberio yira chikonyarko ba ige kwanekeria bananchi obagima borobwororo tukoska bosio bono mwancho murigaria ase county ya Nyamira ni wo waziri w'echisemi mheshimiwa Julius Migosi Ogamba negatia baraibande kuru ase county ya Nyamira banyara ko babago ikirana ase omoyega bugo chengera igikoro kyomogusi moyego yo nigo oikiranwa na barayega abo mobungo North Mugirango mheshimiwa Joash Nyamoko mwakilishi bwa bangina ase county mheshimiwa Jerusha Momanyi mwaziri w'echisemi ase county ya Nyamira mheshimiwa Jones Omwenga munyakerogo Ojiotamo imeyense mheshimiwa Walter Nyambati negati yabando mwancho murigaria ase kerenga kyarenge gyo kwane kya koimokere igoro egesa kukyo mogusi na nemono kwechengera egekorekega chinga kecho ni gobono omwaziri w'echisemi anyara ko bagago teba machibu ya matemo manena KCSE ni garache yo mwako oyoiga haya nyata ko bagago ikiranirwa omotienyi oeta nigo arache ko bwato kwa echi kibere chintangani asomotienyi omotangani omwako 2025 omurikito Fatgad Gisemba no roboti rwa senchire wikirano puna enjira eyemo yogochengera egekoro kyomogusi anene puna bare goikirania chinyangi nigo omoyega oyo bwegekoro okorekana county ya Nyamira asegeti yeskuru ya secondary ya Kenyoro ime ye wade ya Itubo ebunge ya North Mugirango esasi ere yekubeku kabisa omogaka bwebitena royo agosegesa kabisa bako murugo omwana oli ochiburu na royo ruama ya watanaiga kabisa normate wala ransi kabisa engubo wa kuate kabisa gabo yale koro ishuwa ruwa singera kabisa ababeri tongo amorensinyo omowasiri oyo nigo aorokia omogokoye igoro y'omoyega oyo na kubariera eira bona nigo batakeire kwagacha ase ebinto byegekoro ky'omogusi biragachwe bona enchira enyororo y'okwenyora igekoro njirero inde no moko sana kiagera igasi mwakorire ya Kisii culture negasi ya muhimu sana ekiagera noye na masomo twanyorira igarero na masomo maito tutanyorete arache gosira abantu baito bacha kumanyanga ngaito arwete naende amangana ito ngakiarenge abagina bali mwanyoro kiebinto galie bie
aba akabanyo kiga igachinkole namwagena barenga babwata mariogo yekegusi na akirembia mono sane kera mwatosombire gase nyinge abantu baminto musino montolengo monto mungaini na nendo tagetenga togendera ko baba ngaini ndo base gutigara magega ensemo yayo muskeche rusha mumanyi nigonere abwatukire ajaiga igoro y'umuyega oyoiga kusherekea utamaduni wetu wa Kisii ni siku ya leo. Kwa hivyo ninataka kushukuru sana kwa yale maneno ambayo yametendeka katika uwanja huu, na kuna mengi ambayo watu wetu wataenda kusoma. Wasies tutataka kuhakikisha sisi kama elected leaders we shall support you and we shall support our government. Kurwase ensemo yechisemi nigo omuwaziri ogamba atebire muna amachibu y'amatemwa y'ekirasi gya 12 y'omwaka yoiga nigo arache korariwa inse yechiwiki ibere chirebosio. KCSE examination results will be released within the next 2 weeks. Traditionally, the KCSE exams were normally released in January, and we are keeping to that tradition and will be releasing them within the next 2 weeks. The exams that used to be released in December were for KCPE, and this year we did not have KCPE, and that might have caused some confusion. But this year we're going to release the KCSE exams in January, the first 2 weeks of the Boigo omuwasiri oyo otebire nonye ekigambiro kyatuguterete are omoroberio omoya bwogwakana school fees y'abana bechi university nigo eserikali erigetie gochia kwamereria okonacha okwo was declared null and void by the court. We have already done an application for stay and we are appealing. We are doing an application of stay pending appeal. But while that is going on, we have constituted a team that is looking at what options that we have to ensure that there is no disruption of education of the university students, and we are sure that come January we'll get a solution even as we deal with the appeal, so that no student will remain at home. We'll be able to get means and ways of funding the universities under administrative means to ensure that they are not affected, even as we do the appeal of that particular case and we apply for stay. Hingo reporter ya Gatembe TV korwase ebunge ejeiga ya North Mugirango ime ye county ya Nyamira inje Fatigad Gisemba. Biamono morikito Fatgad Gisemba noroboti rwa senchira yoboye kana kurwase county ya Nyamira. Mwancho murigeria tutigarita se county ya Nyamira niko bona barai babori go kwenekya bunanko baikabarange chiama techirichire no konyora wense na bari bare na makongwa sebinyoro au okwana ase kenyoro ya kirenda ikigutoka meye ward ya township ase bunge West Mugiranga se county ya Nyamira chinga kichoko mokonya omwana ase Rieta Griffins Mogere wheelchair yo kwegandaria ase obugima bwaye bwabotambe niko bona mu MC we ward eyo Duke Oyagi Masira nyare ko bagakoganya barai kubwatrana elio kweneke bunango kora bare obotaka ase chinkano bega ase chiama techirichitari no konyora kurukuya niko boigo haruro kubolia chia sabara ikwane kya bunanko bwatera na bare bunenchire moyogo chia kuigora amabaga ya chigasi erinde abamenyi kurwase county ya Nyamira hande mono bare batabwati chigasi bachikonyora libagalyo kwegandaria na kwane kya bunango kora bare obotaka Mheshimiwa Masira nigo boigo arireira yogo chia kwane kenachi gosira chia mate chionsi chire no botaka hande mono asoko bakonya abana buna baiga babwato mochando yiga kwegandaria se chisemi chabo ukwana chinga kicho nigo boigo eamate yo mwana yiga Griffins yo nyara ko bakonyora bokonya obo abanyare ko bakorenga nigo Griffins atwaro bororo bega seke kimyaka 13 egento bono keirire barabugo twaro mochando bokubeka emiroberio yoko mukina na bono nigo bamwakeire umurayo gambu ya mono na gusaba abande bunere banyare ko babako gendera gwesokya gokonya abande muri kitopoli kapokara na roboti rwa senchire wikira nime yenkije gayo mugaka Crisantus Mogere abono murugyoye Lydia Busibori abo bagotwerera munabaiteire emechande menene kulendo umwana yobo oyure w'emyaka 13 tukwenda nyagitari twirana mwana buno uyu mwenta kubichokeru style ndi yonse wanyoriri kubari ya mwaki rusige kuba kya musikanire negento kyabetereire MMC kurwase wadi ya township omoske Duke Oyagi Masira otalira ekenyorekega ya kirenda unenchire ya moyo gosira ya mateyega na koletu musaso kuchinga kichiga omwaka oko eram nakina ronga tikamwalete none kirugoiga mamu mwabaka bako nako
kugenda round ne bane karo ne batakite kumusukia andi kali kuna kumabereka nere kumubeka karba kuna kumusukuma because no roche nabwate site chonse yokorora a boy is a very brilliant boy nere nabako no kumusugumira niga nere bana ko ona korora nkinse gokora kubweka robere kirima kamade karobere kirima gatuli korora bingi so that's why nancherero na mwanga gatogokora umwaka tingokora rinde nabari nyasata aete ukonyara gugutara buno mwana uyo minto that is why na mwarero nga tigandete e wheelchair indi tinana komocha gutara no ni chiskuru yane ya Nyeri special kuchikona kororo kugania koro konga sabana bari baita kurengana na masirani gagendere ko bagagatwa buno okugania kwayo no gusira chiama tachire chitari kwenyara kurwase binyorime unenchire ya moyo kubeka umusaso kogocha sebare wego ni gagendere ko bagakulira nga umwako gocha nigo aragendere ko bagagusira chiama tachire chitari kwenyara unenchire ya moyo kwenekya ngabantu bonzi nkonyora bale obwene obwekirano my schools chonsi nko bagulirande ngombe yogo kamwa ntagete ko radio seria baibuli burden yoko na kosabu chibesa cha preps ngombe ko kamwa nichende baligeria gasukari baligeria bibando range program na balimu baito lika nande umwana akogenda ogenda gusinka yuira no nyoro mwalimu taracha onyora nga mwalimu bono no ara breakfast no ari school lunch no ire school abana baito lioli mana ko babolinga abantu babekomokia nali abana barasome asitayo ntakana ya tigirwe ntana ko ngombe asitayo mubura katigirwe asitayo kogani kwa tokire gusino bokongo babe bwo naiga ose muntu osira ntari ko irendagira and you know the purpose yo burai ntobo burai yesingi ngitakete wetenengi muntu bono bunanje na chore tu burai nta bwate kende ande mana gutaka ngango mbono gutora chikoroba ali asa abantu bari bane banyikiri menyete no kugitanta giteti that is all enough istata to tigerete I was very young I was in class 3 tadiga gusira but bono rochinya sawa nkonyire na ikira nanjeti nkonya no yuri nokukani and that is why today I'm here na nchendero munango mwana uyo nena nchirende none karaba gosoka na bebuli baye banyoramba gwate none kintu bakona gusukuma ganda that is when we say we also trying unobora ibweto usikia abantu nyina basense mugende nigagendere ko bagakogania abarayi bande kwega umuri uyiga nagocha mu bunenchire ye moyo gokonya nako kinya magendero kurwase binyoroime nto menya bunese nginja abantu tole tukuboka twarara yatuganga na intu bwatere ngo nganya saga to sisiniri na intu tobe kokoboko aintu gutororenga ubugima buri butari guikera buneke gozi rujo mwana bunuyo mwibuli ngo takari kumurigeri nataketa murigeri yanga nataketa murigeri ya endagera nataketa ebibirende bikabara igatorororo abande tutanje kona kweliera ntogosoka kana intu twakonya igitambukiro ya matiga ya kirengambiye muno na komotogi hao musikie masira ase okubakonya yentobono basabira umwana uyiga guchikonyara ko bakakonyorerwa esukuru eyu ase arasome mugambi asante nyasago sen nundo je para kwanye ko mangana nga krisanto goche mangana ga chabocha gaki amina aiga no bwana muna kwaro rega na temire ati my level yo korosi gali singi 50 bono ngo saba sana enkore gwato gocha sende nyato kanya bonga ni bonde bo tambi kidogo mwana ona ende skuru asitoko antu amorra eliyerengi yega yari ngonyara ari kwiragiri yari ngocha kombera fea bonda ikonyara kwiragiri oneka tu amwirete iyo asinyitu kuragira ekagera akarea akaba mauga busana nenga moirani eskure kya no mungaini yare nyoru eskuru eyera aramenye ime onu mwana geto mungaini bobye. My name is Robins. Winston. I come from here. Thank you. Ginko reporteri getaseni kya uwanjete kya getembe kuraigase konyere kya kirenda ekyo gigotoke me ye wadi ya township me ya ebunga ya West Mugrango me ya county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara Biamono murikito Polycarp okara noroboti rwase inchira yubo ikano mwancho muri rwase county ya Nyamira bono tokure na se county ya Kisii ase kenyoro gya Kiamwasi ekigotoka ase ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii asabantu batamanyiri banyareko babakubeka emiroberio yokoenekya koirania magega amagendro abantu batamanyiri nigo banyatko babagwe na koiba chipipe na bwego chitap chiamache kigesima hekyo kyanyatko bagekoremwa amono mujumbe borogongo Mheshimiwa Anthony Kibagendi koenekya hegekorekiga n'umugambi w'echinsemecho Judith Kerubo uyo nyareko baga korieira yogo chia koenekya obotuki na kubabeka byara bonsi bali banyareko baba koenekya hegekorekyo ase umuradi uyo agachitwa amono mujumbe uyo erinde ko bakonya bamenyi bensemeyo amache abono nigo abantu batamanyire banyareko bakobeka emirobero yo koerania amagendra yo magega murikito Anko Dipo Nasanya na tarase chinsemecho nabono otwaregani robot rega senchero yo bikirano
Ibikoro by'obusalia nigo bono bigendete konekigwa chinsemo ao ime ya Kitutu Churches South amanto batamanyiri nigo bagenda na kubutura chipipe chamache omuradi obeire kogokonya abamenyi bensemeywe asebono bairete nonyene chitabu chokubucha mache igo twakumiria semambie ya rero kubuka na konyora ngakerumu watchman yasogetasi nigo chikonyore chayaye omuntu nde ubwate kirenge kebe ochire osaliria mache ga igo rusiri chitapu nabo igo bunire pipe iria gasokia mache ekene kerengererie kebe na ndekie ogusio konene singenja macha ya tokonyira ise community umweshimiwa Anthony Kibagendi umweshimiwa itubo Gitutu chache ga tokonya macha ya asengenje tore getunuboro atokonyire sana lakini abantu batwalire kerengereri kyoboliri wote gusalia macha na macha ya gago konya abana be skuru gaiga akonya ne community collection point gaiga omugambyo monene bwensemwe ya Kiamwasi Madam Judith Kerubo nigaba kawikirana asaywe nabo igo kwenekege kolekega Toro mradi wegetu abana inchi mbakonyire tabaka sana lakini nenda asingenja ababegu bandi baro babatamangana abo batariko wakune bintu byakorekanire nabo koranga umuntu nachitaye umwalifu agachakana chamacha lakini nende nonya macha yana chire okoranga uyo nyana chite igaya nyana chite ina protesting way asengencho amacha taraikira abantu bonse gusangana bagwakirishi kurwa bisi yo mujumbe nigo batebanga telibija gusalia magenderero anene alia gokonya abantu asobwamo project people centered after public participation abananchi bagatebi mujumbe kare tu akoreta maoni bagatebanga Kiamwasi amacha ari gotoka ari gotokonya zaidi project ye gacha ke gakorekana kaera bia amache naro asobonge nande tari gwakanigu abananchi bagateunga abakonyonyora ase inchira yabo sara lakini committee etoka around iga PMC enyare kolinda macha tagete step very firm against wale bakolete obo salio boiga ande to batebinga nturi kuchikotegerera go entertain abali kwa community gere ndo kiare chibe si nyingi yatekere kwa ndinsa mochindra lakini mujumba karangambia akebeke Kiamwasi yeto tete community to bwatesi tumanye mbare basalitia macha tubeke baraza tu abangire gana chief torigereri tubeke mikakati to reinforce tubeke mbake kamati ngo chikorenda macha ya tutware technical person umuntu korenda macha ya egere ukogani ku mujumbe n'abananchi ba Kiamwasi abanyakenyero boigo ni gobesokia na kugikeria gekoreke iga amacha igo mugambi nato ete twigwete bi lakini rere bwakire ero mambi kengo yitaiga ngote ngano manyeta macha asali rugo ate ya tena injenda ndanda ekene kene kiorokerie kebe mono asengenje kare twanyorire mugambi atokoreira magendero ntugwene gusari bakanira manganaya na kogechiku mono no muntu yaga ne yiriru getambukero twasabira abagambi baito muntu uyo butukibokorwe amanyekane ayirirwe getambukere kenene asengenjo chakiri gutuchande community gaiga omugambi kurwa nsemo yoborendi ni gobono alireira yogo chigokoromukia na gokorobotuki na kubabeka byara abakagirwa abaiga nabo igo banyare ko babakwirwe gitambukero kiri chiko muno mwakilishi wa serikali wango tebanga nkuri gitoro yo na kitamacha na kero tora manyore ntumubwate na tumumukiri gitambukiro korengana na bune seria goteba seria goteba ngakero gusalia mali ye public bunaya iboko nyori gifungo kimyaka 5 jela guswa kane fine ye milioni ya mogo se Beyonce kuripoti likitaseni kia ukiagetembe kuruiga sekenyero gia Kiamwasi kutoka imeje ward ya Kitutu Central imeje county ya Kisii litira na inkoro kwa Dipon Asanya Biamono murikito Dipon Asanya na roboti rwa senchira yobo ikerano mwancho murigeria tutegereta se bunge yo ya Kitutu Churches South ni gobono abatereri kurwa sia bisyo mujumbe borogongoru mheshimiwa Anthony Kibagendi banyariko babagwe sokia na gukwandra emirobero yegandrete egati ya Bible bagante kuyarika ne chikubairani abana babo asema somabo mutinyo mutangani umwako gocha ni gobono basabirwe banyariko babagwe sokia so bunge asechia bisiche bunge yo bunenchire mu yo chikonyora kibasari hekira cheko bakonya barabo konyorobo konyi kurwa se ya bisyo mujumbe wetera se ganja kia NGCDF bunense mu yekibasari yo kwegenderia kubanekeria abariko babo chisem Chasa Maritan Group Alphonse Nzongo the chairman ya Kitutu Churches South NGCDF to koga togote ya bantu baminto wa Kitutu Churches South ngamangana yekibasari application na verification kuchakale tara mbili
ase vituo mbalimbali like now in Kitutu Central Ward tukayabwata ase gituo kia Nyabururu abande bache daraja 2 na abande Nyankongo then toko kenda Jatieko Ward bache Diangoko Primary School nagali Gege Chief's Office Nyakoe Ward bache Iranda Primary School amona Kioge Secondary School and then Bogeka Ward bache Ititi Primary na alivyo Nyonga Chief's Office Bogusero Ward bache St. Patrick's Primary School amona Iraganga Primary School bantu baitu tigabacha bacha ni bintu bikobwati bacha ne birth certificate acha ne kibande ky'umwiki abayiboli bonds amone report form working umwana wa school getari acha bakora application ya bursary from 1 paka from 4 plus babata tertiary institutions that is colleges amana universities. Ono ase litukerigarire ryo mwerio ryo kumurekera ari aeneki waso mwako yiga 2024 nigo morikito Daniel Ontiri hanya tukobaga kurigereria emeroberio eyo yaberege koeneki wa ase omwako yiga hanemo nasanya tukobaga kumurekera embure nyinge yeto igo nyanya kobaga kegotwa omwako yiga na gosiria amagima yabange nabo igo enibo asabange ikaraboni gabagenda tukobara asa endra kuboria kobakego yasona nyaga kobakonya barabukorera amagima abotambe. Umwaka wechirubere na 2024 gororekana gotwara amange egati yabo ogosiria kwa magima kugwatekana nembule nyinge yaene kiwasi chinsemo ao na muno hase chitauni chinene egati yabo omocho Nairobi ime yomocho Nakuru waigo nensemo ya Kisumu. Unaona sasa abiria waendeshaji gari wote wamekwama, shughuli zao zimesimama. Sisi tumesimama hapa karibu nusu saa. Unahofia unaweza pita gari ibebwe. Kwa hivyo tunangoja pengine maji ipungue tuweze kupita. Kwa hivyo naomba waziri wa barabara kutumia chopa kwa wakati huu, atumie gari ndo ajionee mwenyewe. Ukipita na juu utaona kweli. Kwa hivyo apite kama wiki 2 tu akague mwenyewe aone vile watu wanateseka abiria na contractor vile wamejenga barabara. Egati yechinsemo ime yomoche Nairobi ejo chiakwa mono nembule nyinge koirera ebinte bingi gusaliwa nensemo ya Mathare area ya South B Soweto Kibera boigo negeti kendege ya Jomo Kenyatta International Airport. From 11 night until now we are still rescuing people in this village called Dungondo. And we hope that the government will take precautions to help our people. Our people are suffering. And if you tell them to take their things and go, where are they going? Ime kaunti ya Kisumu mwaro manene bwa bamenyi asensemo ya Ahero ni area ya Nyakach. Nigo baigo basirie magema na gosirie nibe nyinge kubwatekana nembuli nyinge yarenge koene kiwa asensemeyo. Samba zimeharibika huku, maragwe zangu zimeharibika. Mwezi wa kwanza watoto wanaenda shule. Za hata nimeshindwa watoto wataenda shule aje. Juu hiyo ndio nilikuwa ninategemea nikisavuna niuze nipate karo ya shule. Jamni olalo vigimaji yote hajapatikana. Si maji ilikuja kwa boma fagia ng'ombe yote na mbuzi na kile kitu. Makuku meenda na maji. Masufuria watu hawana hata masufuria. Tafadhali leteni hata masufuria wapige ndio unga yenu mnaleta hiyo. Hakuna hata sufuria meenda na maji yote. Abange bagasirie tuo. Gosareka wechi nyomba chabo boigo no gosareka wechi para icho boigo chitari gweteka nabamenyi bakarekana kurwekerero kyabo gochi ase serikali kama governor yetu Peter Anyang' Nyong'o na tuko na Senate Tom Ojienda vile tuliwachagua wakati wa campaign warudi waangalie wenye waliwachagua. Hata tuseme saa mtupe pesa mtujengee ingalao tu bado inakuja inaharibika. Sasa muhimu sana chenye tunataka vile tunaweza tulia hii maji. Ngurubadrige dasani kiaga tembe kurega se kaunti ya Kisii leterene nguruko Daniel Ontiri.
Kito Daniel Ontiria soko morekera hengane yo ya enekiwa omwako yiga na bigo mwanchu morigeria na manga bari kibaito ba mangana bagenda te kwarigania koneki mnando chigo kumanya kubwatakana na ari ayenegetigwe asomwako yiga 2024 hanemono omogiro bwa barimu amanga sensemo ya gesiaso kurusi kwa bisi kwa mokonyi bumuraibwense omokoro moskerigathi gashagwa no kubwatirana igati yo mheshimiwa William Ruto, mheshimiwa Uhuru Kenyatta na bego mheshimiwa Raila Odinga igotos kare korende no tugikira omweri ase kionga chinsa ibere asenchira yobo ikranu nkonyero mwancho morigeria tos kare abari kibaito ba mangana buna nachika ko gotebia baikira semeria ya State Lodge asomra ibwensi akanyo moske William Ruto akagire kubwatoke nkwana ya yogo sieko mwaka na bego kure nkwana yoko igora omwaka omoya 2025 gochia se abamenyi bense ya Kenya igotoskare chinga kecho chigo ika umoteni bwa mangana mayakuru segeta seni kiga Erika Buga nigagenda tekora hegati yaba ralibande kuru segeta seni kiga bako bare amona Arono Toto na boigo enokumkate na banda bango mwanchomo gatoskare enkwana yo muraibwense kigo chigo chaka ya maseyamo hasegeta seni kiago nambe yamo giage tembe TV tuchikoba togo kumanya chinkoro kwa Clinton Ondigi Wilson Makori na boigo director Abigail Nyanchama na ubanko nyakuru asense meri yomo no bimanyerio na boigo kwa nekia bunamari gine chibicha ngochara senchirengia Zero money.